И вот у нас меньше, чуть больше минуты остается. Последний, так сказать, вы высказывание тоже одного актера российского, такой знатный оппозиционер Путина, критик режима внутреннего был раньше, господин Станислав Садальский, анализируя ситуацию в Украине с военным положением, не видели, нет? Ні. Написал: на Украине призвали запретить въезд на территорию страны женщинам из России. Любой психиатр, увидев подобную новость из Украины, уверенно поставит диагноз сумасшествия полного в украинском государстве. И дальше в его предложение в ответ на вот усиление режима пограничного, хотя там нет тотального запрета. А почему мы не отвечаем зеркально, призывает свои власти Ну, господин тобто- Садальский. Пускай, извините, я говорю, пускай едут работать к себе домой, и пора признать ДНР и ЛНР. Ну что, приедет, как вот к таким товарищам относиться? Ну, я думаю, що це клінічний випадок, особливо після того, що вони зробили з українськими кораблями в Керченській протоці. Взагалі, по-моєму, вони втратили всяку адекватність, тобто вони впевнені, що вони все правильно робили, і ми на них напали. Ну, Ну, це, ну, фильма це с вже- Садальским больше не будет в прокате. Я не пам'ятаю, чи його внесли в цей список, але я думаю, що варто, якщо не внесли, то варто, я думаю, внести.